Marium Rongpipi aphan Dokmoka OC areng ahu kapaso varet ajok, hamphang asong atum Dokmoka hithi along erset prungset pen kachesong pon. Ingdeng 11 kacharli bom animsopi kedamvoi a-auto pen kechon nang ajok areng ahu keso. KAAC abus along kachethapdunji pu pen kachingkoi ajok apran kedam nang. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon tha. Kedamtang Paipai achiklo, Langlokso havar Ar-e-Langso ME School along lo thanbang Maneswar Kalita aphan pangthek thekthe atum kenep kanghu pondet ajok thekpon longledet pen ribom ta longlesi haladak arong asor mate KLT thanbang Kania Tokbi lapen ahem asor atum aphan karjuponji aphan Dokmoka Police Station along batai batai hanglo. Bonsitame Kania Tokbi atum pinangso ta thang kachinidundedet pen ajok Dokmoka OC abang Sangpi Marium Rongpipi aphan areng ahu kapaso chot kalisi current kapasor lapen ape ari plok lap le sap non puta kaningje aputhak pini hamphang asong do-an atum chingrumsi Dokmoka hithi along an dharna dosi lapen Dokmoka Police Station along anta armu chejeng ponsi thana an pale damlo. Itum ingjir atum an, lapen konane hala ingjir apenan aphan tame pengchek pusi pu konane lapen party itum an nanglo nangpo. Lapen itum karju ban ma ke itum thang ke inquiry table. Lapen itum ta ning hanglo, je hala kidnap aphan nang kelong je. Itum ta labang ke ning hanglo, mom sam si ke thang tu. Laso karju ke ta kala hok pen itum rong asar nang kachine kalo ra ke itum pai te. Lasi itum nang than nanglo, itum aron ateng chesongsi, lapen itum ning itum saide, saben. Moneswar কলিতাৰ কাৰণে নিলমৰ বলাৎকাৰে কিডনেপ কৰি আজি অপেন কৰি দিছে। অপেন কৰি চালে, অপেন চালে, অপেন চালে, কিডনেপ কৰিছে, অপেন, যা। Pen Karbi Anglong Lo Charli Asong, Karbi Anglong Women Justice Forum atum kaningje pon, ahok akangsai, longle tiktik kachesong ington pusi pini amei along. Lapen labangso kachesong along hamphang asong atum akemang pon pen prapjin pen Nilamoni Malakar aphan suspend ponvek nangji, lapen Marium Rongpipi aphan justice longvek nangji pusi kemang pon pado. Colony pen Sarong Ingti, Dokmoka pen Maisong Terang, Karbi Anglong. Jadi itum nangchesonglo je Karbi Anglong Tokbi pen lapen Marium Rongpipi alangli penangso aphan kachine kaholo, law and order along keklem inut kachine kaholo aphuthak si nelitum ladak pini ke nangprotest nangkoklo, lapen thana an nanglo. Non ta halai Kania aphan ke nelitum theklongle, lapen OC mata nangcheklang ahe. Lasi nelitum pini dak la theklong pen rong dak lo je Malakar si Moneswar Kalita aphan ke kidnap lo pusi nelitum abang ke non theklong nangkok. Athe kechokche abang pulo nelitum abang people la Malakar bo si babi nangcheklang ahe dak athengno. People alang kechokche aphan nangcheklang ahe dak. Alang nangcheklang ahe dak puta alang pap kedo pado. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum choningrilo, lapen Deputy Commissioner lapen Superintendent of Police aphan nelitum choningrilo. Non amat pini angbong, pini penap angbong labangso OC aphan Karbi Anglong pen rong nangji. Lahelo nelitum ademand lapen alangli asakuri lam lapen laso Moneswar Kalita longle pulote, laso adik kethitang atum akedeng sitame longle pulote, labang ke nelitum chini ponlo lapen nelitum anjong ponlo. Alangli si kidnap lo pusi nelitum daklo. Ante laso aphuthak na. Kalita dead body longle te ke nelitum chesong ponpo lapen la Moneswar Kalita dead body lapen akedeng sitame longle pulote lake Kania Tokbi pen lapen Marium Rongpipi aphan ta latum iri de dai ke. Lasi latum aphan ke iri nai pulote dead body itum long nangpo pini penap. Dead body longdetlo pulote ba kedeng sitame longdetlo pulote laso statement ateng masi Kania Tokbi tame Marium Rongpipi tame alangtum ahok kangsai lo. Non ke kekoi thap ajoine masi alangtum aphan kethek. Hadi dia charge alangtum aphan kepi lake chokche. Lata so ro aphan si kopi so police si ari kachingrum. Hala tang le itum abang ke lake alangtum abang ta law and order abang ta hala ave lake. Lake rat Karbi Anglong rat kilu kelong teman achini. So ro aphan ke so pini teman kitiya ta lake. Non ke areng apa bocor paja so aphan. Ko-an ke kachini ketheng lake rat Karbi Anglong rat ta labangso abang ke theklong lake. Doctor treatment ta pachelang long. Non doctor treatment ke pusi. Medical college long. Lake alangtum department ta. So, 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 ahavar along ta lason chesong padoponbom lang ma? Song karjulong nelitum chejong chesong ni. Lapen lason akesung nelitum ke Karbi Anglong arat atum chepaturi. Pherere, itum arjap nangji, ahok ta itum chesong ni, ahok aron itum chinilo pute itum kaphere adorkar si ave. Lasi aron itum chinilo pute aron aphan kaphere, aron aphan itum si ot nangji. Hala helo. Chot, komat Assam Sorkar lapen Assam Police atum Karbi akhei aphan aphong aphong kachinek. Nangchinek ma nangchinekne? Ilitum Karbi akhei ludet, lemdet pusi nangkepathar atum aphong aphong atum kachinek. Ilitum ingjir Sumila Ronghangpi aphan me kai dut pathilot. Kopilo pini arni Assam Police action ke-enthek, enthekthe. Non abangke, non abangke, ilitum Karbi pimar aphansi komane a-OC kesap ho. Ili kekang ateng te, a-OC van san thor sap thor thor nang bola hanta. Sap thor thor nang. Itum ke ajak keding aphansi, itum ke chesong nangji. Lapen alangliphan law and order atengsi alangliphan punishment pivek nangji. Pivek nangji. Lasi ilitum ke law and order chepangpo nangne. Lasi hala abang itum klem nangne. Bonta me Assam Sorkar, Assam Police, ilitum Karbi akhei aphan batai batai nangkachinek. Ne bang chechak le, anuttin chechak le. Lahenlo hemprek long nangji pu lalo. Ahok pen alam ke Assam pen chehekdunve nangpo. Ilitum hemprek longve nangpo. Laso Assam a-government, laso Assam Police atum itum aphong aphong chinekpo. Kathilangso case itum Karbi aphan pini Bengaluru. Nangpujok pilo ma? Nangpujok. Sorkar sorkar case pini Karbi atum aphan aningkan aningkan jail kepeng, pajok ma pajokje. Karbi aphan pulote aphong aphong nangchinekji, aphong aphong nangchi, aning hang ni kemji. Kalang. Inut arosomar aphansi achoi keprokji aphan kabor-i, aning hang aling meme chunuk ketheng kaningje, ining kangke ma. Ining amithur pro. Ining amithur pro. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anuttin Karbi avi saide. Lasi alanglitum Karbi avi saide pulote netum ko-an ma ning kipung, alanglitum nanglaso ateng ning pung thek nangji pulo. Pini kopi apot ning pung thekthedet. Pini pi apot nong andra so OC dak dover. Pi apotsi laphan remove thekthedet latum. Pi apotsi plung thekthedetlo. Plung la nangpaklang hang pini mat. Pini mat paklang hang Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alangli kosonlo, OC amek ta? Nilamoni Malakar pini arni plung na to. Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum jakong thepik pachipu. Pini amat labangso OC an plung na to. Itum Karbi arat aphan. Karbi arat aphan. Karbi arat aphan Autonomous Council jakong thepik ko jakong thepik. Plung. Kopi apotsi plung pedalo. Patumi ejon ta song atum chingvai thu. Penap dharna to jail lam chingvai. Hadak ta labangso OC dunput put. Therak le labangso OC. Ako council atum pi apotsi non ta langdinglo. Non ta ladak, oh, ladak thana si nang labangso OC. Ha? Kopi apotsi pini arni plung le council pen. Nangtum jakong. Non pirthe along ason ason alam keklang ajok so-arlo atum kedo kedam kachere akenangsot. Karbi Anglong along isi alam kejutji ako puthot isi alam ke keklangthu. Lo kapacharli kapathekji aphan pura rong pen Diphu arongsopi Rongmalong Ken Tokbi arong methang adon ahem along chubidunsi lo pacharlidunbomlo. Bonta Chiti niphai 28 arni arnivang ason thakthaksi class kedamji aphan hem pen bar pen auto chethapdunlo. Bonta labangso auto abang menmen kaprek atovar kepon rong ajok lapen auto pasang non pubom ta kapasang sedat ajok kedamvoi auto pen kechon ajok areng ahu sonanglo. Diphu Don Bosco Higher Secondary School along ingdeng 11 charlibom arnivang ason thakthaksi Chiti niphai 28 arni ta satlang ketokdunji aphan hem pen adap porphai 7 ra minute 20 apor malom hotel hemphi adung along ihum a-auto chokhangdunlo. Don Bosco School an damji pusi. Bonta malomso aphi tovar akrong kaprek nangkepon rong ajok lapu anat kali tovar ke pasang non pu batai batai pudet ta pasangse. Kapasangji kali a-auto abang kapaprap thu ong-ong ajok kaphere pen kachepajokji pura kedamvoi kapaprap auto pen chonphitlo. Chonphit aphi ta auto abang pasangse lapen auto along inut arlososo kachethapdun do. Nangkelang asap prekchet ason do. Kaphere lapen ketong ajok auto katevar abangphu amohor pangthek pameme. Bonta bang keche aso ason nangnak. Lapen auto anumber ta pangthek duntong thekthedetlo pusi nimsopi pen chethanpon. 70. Dak Tiniali along pen auto chokhangbomlo, nangsangsedetlo. Konat lo, Tiniali, Birla? Oh, Birla along. Birla Tini. Chonghong along ke nangsang pidetlo, longle rek ong mat ke. damchet damchet lo, nekeng pen dambom dambom anke hotel hempi pu adim an lelo, ke hadak pensi auto longdunlo he. Longdunlo anke na, sanglo anke nang Rongkhelan damji ma pu lo he. Pu nangthak lo a driver abang ke. Auto driver abang he. Oh, nangthak lo anke, ne ja chethap pon thot lo. Anke dunlo anke deng an avelang. Adha an avelang ke hapu la, rong chingri kedam atovar nangsi nangpondetlo. Anke lapu kali pu ne hang bom ta, nangthak the thangta monit ta. Anke ne abang ta kaphere pen jat pen lo. Anke sungtuk lo. La auto damvoi ahut si nang abang chontuk lo masi. Oh, chontuk lo. Oh, chontuk lo. Anke chontuk pen anke la a driver abang nangthakdun lang. Oi, lo, nangpudun. Si thepik. Anke, oi, pulo anke, ne ta ningso het ma anke he. Anke la a driver atum ta pasang pasang si ne chedang lo pulo, ahok pu-an le alo. Ilo pi-an lo dam. Anke a number ta pangtheng un tong ni dam lo. Exam kedam ni aphan si kedam lo. Oh, pini exam do. Koso school ni? Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School lo. Oh, ko-an angdeng lo? First year. First year. Nangthekdun longle majok ta. Pijok ta ave ma la, majok ta ave ma laso ahut nang. Majok nangthek longle. Ante auto arlo kachethap. Vet, arlo si inut do. Nang pen chethap rapet abang ke inut do. Oh. Ke driver. Oh. Pangithom la ladak songbong kan. Oh. Anke ne chethapdundet pen laso arlo seta nangkelang ta lason prekjak ason inye khing jat he. Lason jat. Lapen suntuk pen ta da thurlo anke bor, dam bor-i bor-a lo anke ha bojar an lelo. Hadak pen sengko abilek auto dun thulo. Bojar mane? Ke nangli kopi pilo, nangreng so ma? Son suntuk mo ma anke tehang long thu, thu. Thu si sunlo ma anke tong biar lo tehang long. Amek dolo ma anke la, oh, nang. Amek dolo ne tehang pen la ne ri long ho. Oh, nang ri long pen nang tehang long abang ke amek dolo. Oh. Ini king long tang son. Paprap o ma laso auto? Oh, auto prap pi. Lapu, ladak pen kedam de prap o iti, anke hapu la. Rong abilek atovar kesui nang si he. Hapen kesui, kesui pen ma di kapachat so kali. Mane ta lapu kali pu hang stop lo. Anke amonit ta nangthak, nangthak pi thangta. Thanlo, nang abang kepulo ma lapu kali kedam atovar kepu thanlo. Seta nangthak, nangthak pi nang arju, nang arju de. Ko honthe meme do ma laso a driver atum aphan? Oh. Kopine lason honthe do ma? System. Ini, ilang pen ta. Ini ke arleng ma bang asu nang nang? Bang asu nang nang. Bang akap akhai abang ke chinine. Chinine. Ke lam ithe pang ni. Te la kachethap rapet arloso ke Karbipi ma te bang akhai lo lake? Nangki ta nangki ke, chingki ta chingki ke la itum kachethap ta alom so avelang ma the. Anke hapu nangpon phitlo. Anke pon phitlo anke lapu kali pu ne pudunlo ma isi tuklo. Amonit ta pangthek pangthek pangmi longle. Alom so avelang ma. Anke arloso abang ke lapu kelang ke achoi ke akilok, akilok si chingthang. Anke pani langlap longledetlo pusi nangpon mati. Kachethapdun cheng pen ta lason prekjak system ason ho. Ma anke ingnek hing hing den ma he. Anke kaphere lo pas pen ta. Non non chethan ta, chethan ta ro mati. Ma anke kaphere lo. Ma anke thangthip lo, thangthip lo ban ma anke bang hapu si nangpon thu rong lo. Lapu kali pu ta. Ma laso kaphere man. Pi keno alangli men ke Ompi, Ompi. Ani ke-ong aphrang abang ke alang son se, oke, sene koto da abang ke, kopi koson pen ne, alang Don Bosco Higher Secondary along pen first year angdeng charlibom, exam ketok damji aphan si dak hem pen barlo. Dak Taralangso Tiniali along pen to si ada abang tame dunbom, lapuson thakthak si padap sitame auto kedun aphan bor-ilo sitame auto kelong darchet pen ajoksi. Ladak pen alang kungkam chini damlo, hala hotel Hempi along an pen alang auto kelong alamlo. Ladak pen chethap thot pen amat hala auto abang pu highway an damdedet si akaprek atovar an si damrong alamsi ilitum chinidunlo. Amatsi so-arlo penak pen majo, amatsi kaphere, amatsi auto dambom ahut alang menmen auto pen chonkrang chonphit do. Mane lapu kali pu pudunbomlo sitame la auto ketevar abang. Lapu kali pule pudun puvoiphit pune pasang sida ajoksi kaphere ning pen sajok je suntuklo, penang an alang areng sitame sulo, ari bethe puting pu sitame amek pulo jo. Lasi padap kepu alam abang ke, jing pen chinidun, lapen methang nangkethan alam abang ke, lasi jo. Arnivang ta lapu auto pen dambom. Dak nelitum kedo arong ke Rongmalong. Pen Tokbi arong. Lapen alang arong binong abang ke Rong Ali Sarmen Hanse arong. Alang school kedun aboha dak si kedo. Nijang Karbi Anglong District, Hamren along, Monjili arong asar, Kangbura Rongpi, KAAC Transport abus kachethapdunji pu ahut, KAAC abus kesang pameme ako, adon don along kedong prui amat akeng ar-e koipong. Labangso keso kachelang-iji aphan tongsekot pen Hamren Civil Hospital along an pale damlo. Bonsitame doctor kemesen kavedet ajok langpon un-e pukoklo. Labangso aphi Hojai Hospital along an keponji aphan ambulance ihum ta akeme ave akeheno si koikrai chot. Ambulance kave lapen doctor kavedet ajok alangli apran dam nangkok. Kapakoivek abus number AS09AC3255, Hamren pen Diphu kacheleng abus pusi pangthekpon. Lasi kesung kephovek ahem asor atum aphan KAAC pen kopisi kerap thekpo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Nangli nathu asor? Monjili. Nangli chor non la gari accident kelong lo koson, nangli ke chechini koson lo? Chinine, itum ke si Diphu pen vang na. Nangli hai? Kali, la neli hem so vang. Diphu pen itum ke si vang, so vang hem mani ne mani kedam. Hadak ro hem chetong nam mang ke alang vang. Ala chairman gari along si kedo. Anke neli bang ha bojar damji ma mo phone nangkorilo neli aphan. Dak bojar dam hongkok ko bang ma neli ta. Anke auto pen bang anke non dak khobor nangkorilo neli ta. Kopilo amen ke? Gaonbura Rongpi pu. Rong along pini arpu do ma? Gaonbura lo. Gaonbura amat lo. Arta ko-an do? Arta neli ta. Nangli men ke? Nangli men ke? Ha? Ha? Anjali. Anjali, akur ke? Rongpipi. Akesar amen ke? Kania Rongpi. Kania Rongpi. La neli hem son kesar lo. Oi, oi. Kania Rongpi. Avelo neli long ta la pun pun be. Osomar bang ko-an lo nangtum? Osomar bang thom le. Bang thom. Neli sopo te inutvet, lapu te inutvet. Ita avelo, ita avelo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.